Merhabalar, sevginin sofrasına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli güzel bir kek tarifim var. Portakallı ıslak kek yapacağım. Bunun için 4 adet yumurtayı öncelikle çırpma kabına ilave edelim. Daha sonra 1 su bardağı 200 mililitrelik su bardağıyla 180 gram şekeri yavaş yavaş ekleyelim. Bir taraftan da mikserle çırpalım. Önce düşük devirde başlayalım. Yavaş yavaş mikserin devrini yükseltelim ve bu arada ara ara da şeker ilave etmeye devam edelim. Tamamen bembeyaz bir köpük oluşuncaya kadar yaklaşık bir 5-6 dakika kadar çırpalım. Gördüğünüz kıvama gelince artık mikserle çırpmayı bırakalım. Böyle iki parmak arasında ezdiğiniz zaman elinize şeker gelmiyorsa kıvamı tamam demektir. Bir su bardağı yani 200 mililitre ılık sütü ilave edelim ve yavaş yavaş el çırpıcısıyla karıştıralım. Daha sonra bir paket vanilya ilave edelim. Bir paket portakal kabuğu rendesi veya bir adet portakalın kabuğunun ince rendesini ilave edelim. Ardından 100 mililitre yani bir çay bardağı eritilmiş tereyağını ekleyelim ve tekrar karıştıralım. Her biri 115 gram olan unu 3 su bardağı ilave edelim. Toplamda 345 gram un ekleyeceğiz. Eleyerek ekleyelim ve yavaş yavaş bir taraftan da el çırpıcısıyla karıştırmaya devam edelim. Hep aynı yönde hareketlerle karıştırırsak çok daha güzel kabarmış bir kek elde ederiz. Kalan son una bir paket 11 gram kabartma tozu ilave edelim ve eleyerek karıştırmaya devam edelim. Tamamen pürüzsüz bir hal alıp görmüş olduğunuz kıvama ulaşınca yağlayıp unladığımız bir kek kalıbına veya bir yuvarlak tepsiye harcı boşaltalım. Bu arada fırınımızı da eğer fanlı fırın kullanırsanız 170 dereceye, alt üst ayar kullanırsanız da 180 dereceye açarak ısıtmaya bırakalım. Bir miktar kek harcından kek kalıbına döktükten sonra 1,5 yemek kaşığı kadar damla çikolatadan arzu ederseniz de ilave edebilirsiniz. Evinizde yoksa istemezseniz eklemek zorunda değilsiniz. Daha sonra kalan kek harcını ara ara ekleyelim ve aralarına da yine damla çikolata serpelim. Biraz kenarlara doğru hamuru çekelim ki eşit şekilde kabarsın. En son artan damla çikolataları da üstüne serptikten sonra ısıtmış olduğumuz fırında pişirelim. İlk 30 dakika fırının kapağını hiç açmayalım. 30 dakika sonra bayağı kabarmış olacak. Artık fırını 160-165 dereceye düşürebiliriz ve pişirmeye bu şekilde devam edelim. Yaklaşık olarak toplam 45 ile 50 dakika arasında pişme süresi var. Fırından gözümüzü ayırmadan kontrollü bir şekilde pişirelim. 2 adet portakalın suyunu sıkalım ve bir süzgeçten süzerek bir tencereye alalım. Daha sonra 2 yemek kaşığı toz şeker ekleyelim ve hafif alıştıralım şeker eriyinceye kadar. Daha sonra pişmiş olan keki fırından çıkartalım. Görüyorsunuz ne kadar güzel kabardı. Kullandığım kek kalıbı da böyle bir kek kalıbı.
Dediğim gibi siz isterseniz tepsiye de boşaltabilirsiniz kek hamurunu. Daha sonra ılımış olan portakal suyunu soğumuş olan kekin üzerine bir kaşık yardımıyla yavaş yavaş dökelim. Kek kalıbında yaptığınız zaman biraz böyle zorlanabiliyorsunuz portakal suyunu dökerken, ama tepside yaptığınız zaman komple üzerine dökebilirsiniz ve bir müddet dinlendirdikten sonra dilimleyerek servis yapabilirsiniz. Ben üzerine portakal kabuğu serptim. Yine portakal dilimleri yanında bu şekilde servis yaptım. Şimdi dilimleyerek sizlere ne kadar yumuşak, ne kadar güzel bir kek olduğunu göstermek istiyorum. Görüyorsunuz, harika bir yumuşaklık gerçekten. Yeteri kadar dinlendirdiğiniz zaman portakal suyunu da tam çekmiş oluyor ve çok lezzetli bir kek oluyor gerçekten. Arzu ederseniz bir miktar arttırıp dilimledikten sonra dilimlerin üzerine de dökerek servis yapabilirsiniz. Şeker oranı gayet yeterli olduğu için üstüne pudra şekeri falan serpmenize hiç gerek kalmıyor bu şekilde. Güzel bir kahve veya çayla birlikte soğumuş olan keki servis yapalım. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve aşağıdaki paylaş butonuna tıklayarak arkadaşlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin. Bu şekilde kanalıma destek vermiş olursunuz ve daha fazla kitlelere erişmeme yardımcı olmuş olursunuz. Bunun için de ayrıca çok teşekkür ederim. Videomu izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Bir başka güzel tarifte yeniden görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın.